suis une veuve royale, ou plutôt la divinité, la première théologale qu'on appelle la charité. C'est moi seul qui fais connaître Dieu par sur tout très pur et son prochain comme soi-même pour l'amour de Dieu seulement. Je suis difficile à comprendre, je suis de toute éternité. Le Seigneur en son cœur m'engendre, j'ai sur lui toute autorité. J'ai seul vaincu mes sanguins, ce redoutable roi des cieux. Je l'ai fait homme sur la terre pour y sauver des malheureux. Parmi les vertus, je suis reine. Elle ne marche qu'après moi, j'ai tous les biens en mon domaine, Dieu m'aime, obéit à ma loi. Sois de moi la vie, et c'est à moi qu'elle aboutit. Sans moi, nul ne se sanctifie. Sans moi, toute vertu l'enquit. Je rends la vertu toute aisée, j'en suis l'aiguillon amoureux. Par une vigueur embrasée, le plus grand poids s'envole aux cieux. C'est moi qui fais à l'homme sage tout abandonné, tout souffrir, tout
tout entreprendre avec courage et mettre sa joie à mourir. C'est moi qui par mes puissants charmes change la mer du ma douce et fais tomber des mains les armes au plus redoutable vainqueur. Monter l'âme fidèle jusqu'à Dieu dans un char de feu. J'épouse Dieu même avec elle et la transforme tout en Dieu. Je suis le propre caractère qui distingue tous les élus. Je suis la gloire et la lumière, le lien aussi de la vertu. Pour aimer, faut-il être habillé?
saint ou riche, fort puissant. À ton aigle, il est facile. L'amour est doux et ravissant. Quiconque aime fait des merveilles, il fera tout ce qu'il voudra, sans grands travaux, sans longue veille. Malgré tout, il se sauvera. La vie est inutile, on est sans grâce et sans vertu. Enfin, on croit dans l'Évangile, le plus grand cœur est abattu. Si toute la nature, la terre, l'eau, l'air et le feu, enfin toutes les créatures crient à l'amour, l'amour de Dieu. La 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 la